Allium tuberosum haina khangnaba maroi nakupida vitamin A, C, K, calcium amati iron yaubana chaba tumhanbada mateng pangba inflammation hanthanba laiho hanthanba amadi urinary disorder leiba phahali haina akhang haisingna phongdorakli. Akhang ahisingna phongdorakpagi matungina maroi nakupi chabana masida yauba vitamin C amadi A na immunity hengadhanba mid ubagi chang hengadhanbaga loinana unsasu phajathoi masida yauba dietary fiber amadi sulfur compound na gut health fahanba amadi chaning thakningba pokpa hengadhalli. Maroi nakupida yauba antioxidant na hakchangda leiramba oxidative stress hanthahalli. Nakal amaromda maroi nakupi asi hidak oina sizinaduna mapan thokpagi anaba leiba misingda kanaba yamna pi. Thawong asigi mathakta maroi nakupi mahi sam ka hena kenbada tairabadi sam kenba fahanbaga loinana scalpta infection thokpasu fahali. Hidak oina sizinabadagi hendoktuna maithei singi oina maroi nakupi asi iromba, kangsoi, uti, kanghau amadi singjuna chingbagi mathel singda hapi haina akhang ahi singna makhathari.